tubangan niya, banuaning Diyos, madiya magsamba, magpasalamat kita sa ngaran niya. Uyan Diyos sa iyang banal na pinaghimukan, siya minatao kapangyarihan kusog sa iyang banuan ng Diyos madiya magugma, magulot kita sa atubangan niya, banuan ng Diyos madiya magsamba, magpasalamat kita sa ngaran niya. O samuyang para surog, mayroong dumagawin kami kusog. Sarungal daw sa harun mo, sa halawig na panahon, urog pa. Banuan ng Diyos madiya magugma, magdulot kita sa atubangan niya, banuan ng Diyos madiya magsamba, magpasalamat kita sa ngaran niya. Sa ngaran ka na maasing kanaki, asing ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagwarangan ta, ang pagkamot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasing do gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako nyaton sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, dani na Birhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sindo mga tugang, na ako'y pamipig sa kaguran ng tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan maherakan, kagurangan maherakan, Kristo maherakan, Kristo maherakan. Sa Diyos sa kahitaasan, masin sa dagat katulinongan, sa mga taong marahayan buot, Inoong amika, rinurukyaw mika, sinasambami ika, pinapamurawi ika, pinapasalamatan mika, huli kang dagula mong kamurawayan, kagurang na Diyos sa deng langit noon, Diyos amang makakamhan,
kagurangan ng Diyos, Kordero ka Diyos, aking ka naman. Ikaw ang nagpapara kang mga kasalan, kang kinaban, kaheraki kami. Ikaw na nagpapaharap kan mga kasalan, kang kinaban, ako ang sa mong pagkimahera. Ikaw na nagtutukaw sa tokan naman, kaheraki kami. Na ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan uro kalangkaw. Jesu Cristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan ka Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Diyos sa makakamhan sa God paman, na sa pasabong kan Espiritu Santo, nangangahas kaming magapod sa ngaran na Ama. Himuon mo sa puso mi ang Espiritu nin pagampon nin mga aki, tanganing magkanigo kaming makalaog sa panugang pamana. Uli kay Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang libro nin kadunongan, nagtataram sa to, manungod kan bangginin pagpapatalingkas, momento na hinahalat kan gapos. Ang pagtubod kan mga tao ang nagtaonin kusog sa saindang pakilaban para sa katalingkasan. Himatewan po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa hali sa surat nin kadunongan. Alagad ang samong mga ginikanan, sinabihan mo kaito kung ano ang mangyayari kan bagging ito. Tanganing mapaugmasinda sa pakaaram kan sa imong mga panuga na sa indang sinarigan. Aram kan sa imong banwaan na ililigtas mo ang matanos na nasyon sa kagagadanon mo ang sa indang mga kaiwal. Sa parehong paagi ni sa imong ginamit, pinadusahan mo ang samong mga kaiwal, asin inapod mo kami sa imo sa pagpamuraway sa mo. Kan panahon na ini, ang mga banal na aki kan matanos na nasyon na ini, hilom na nagdulot ng mga atang, nagkauruyon, nakukuyugon ninda ang tugon ng Diyos, asin naghirasan kan mga bendisyon saka mga kasakitan. Inawit na ninda ang suanoy na mga awit nin pag-omaw. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang banwaan na pinili kan kagurangnan, tanganing mapas sa iya. Paladan ang banwaan na pinili kan kagurangnan, tanganing mapas sa iya. Kamugabos na matanos, magugma sa kagurangnan, kamong mga makinuyog-kuyog, umawon nindo siya. Paladan ang banwaan na pinili kan kagurangnan, tanganing mapas sa iya. Paladan ang nasyon na ang Diyos iyo ang kagurangnan, ang banwaan na sa iyang pinili bilang pamanan niya. Paladan ang banwaan na pinili kan kagurangnan, tanganing mapas sa iya. Binabantayanin kagurangnan ang mga natatakot sa iya, ang mga naglalaom sa dani niyang pagkamuot, iliniligtas niya sinda sa kagadanan, sa panahonin gutom, sinda sa iyang binubuhay.
Paladan ang banwaan na pinili kan kagurangnan, tanganing mapas sa iya. An samong kalag naglalaom sa kagurangnan, siya ang samong kalasag asintabang. Mapasamuya lugod ang danay mong pagkamuot kagurangnan, mantang ika ang samong nilalaoman. Paladan ang banwaan na pinili kan kagurangnan, tanganing mapas sa iya. Sa surat sa mga Hebreo, inoomaw si Abraham asinan sa iyang pagtubod, asinan gabos na nagsunod sa kagurangnan, maski daiaram kung anoan masunod na mangyayari. An sa indang pagtubod, nagpapadagos na mag-inspirar na maglakaw, huli kan pagsarig, bako kan paghiling. Himateon po niya to ani kaduwang babasahon. Pagbasa hali sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, ang pagtubod iyo ang patutuo kan mga bagay na pinaglalaom, ang masarig na paniwala sa mga bagay na day nahihiling. Inako ni Diyos ang mga tao kaitong panahon, huli kan sa indang pagtubod. Huli sa pagtubod, nagkuyog si Abraham kan apudan siya ng Diyos. Nagduman siya sa daga na ipinanuga ni Diyos sa iya bilang pamana. Binayaan niya ang sadiri niyang daga, maski dai niya aram kung saan siya maduman. Huli sa pagtubod, nag-erok siya bilang sarong dayuhan sa daga na ipinanuga sa iya kan Diyos. Huli ta maawot niya ang syudad na igwa ng mga pundasyon na ang kagtudok asin kagibo iyo ang Diyos. Huli sa pagtubod ni Abraham, nagidam si Sarah maski gurang na ini ning marahay. Nanarig si Abraham na uutubo ni Diyos ang sa iyang panuga, maski haros magagadan na sa kagurangan si Abraham. Siya ang ginikanan kan mga kapag-arakean na arog kadakol kan mga bituon sa kalangitan, sa kakanday mabilang na baybay sa tampi kan dagat. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog pan gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa siyang mga disipulos, "Day kamo matakot, sadit na ari punpon, huli ta kaugmaan kan sindong ama, na itao si Indo, an kahadean. Pabakalan nindo ang sindong mga rugaring, asinan kabaklan kayan, ilimo sindo sa mga dukha. Magtagama kamo din mga pitaka, na dai nagdadaan. Magtipon kamo nin kayamanan sa langit, taduman dai ng gad iyan maiinaan. Huli tamayong parabon na makakaduman, asin mayong bukbok na makakaraot kaiyan. Huli takon hain an sa indong kayamanan, yaon man an sa indong puso. Maginandam kamo, asin takon hain ang sindong kayamanan, asin abot. Maginandam kamo, asin palaadan sindong mga ilawan. Maginarog kamo sa mga surugoon na nagahalat, kan pag-abot kan si indang kagurangnan, hali sa kasalan. Tanganing pag-abot niya, mabuksan tulos ninda ang pintuan pagtuktok niya. Paladan ang mga surugoon na maabotan kan sindang kagurangnan,
na bakong turog. Sa katotoohan, sinasabihan ko kamo, maandam an kagurangnan ning kakanon, papatukawon sinda sa kapagdilingkudan. Palada ng mga surgoon na iyan kung maabutan niya sindang andam, dawa pa magabot siya sa kamatangaan nin banggi o sa pagkaagang amay. Alagad sa bote nindo ini, kung arampasan kan kagarong an oras kan pagabot kan parahabon, nagbantay kuta siya as hindi nagtugot na masalakat an sa iyang harong. Kaya kamo man dapat na maging andam, gulitan akin nin tawo maabot sa oras na dainindo, pinaggohona. Dangan hinapot ni Pedro si Jesus, kagurangnan, ano ang parabolang ini para sa mo o para sa gabos? Hinapot ni Pedro si Jesus, nagsimbagan kagurangnan, si Isay ang maimbod sa kamadunong na surgoon, siya itong ibubugtak kan sa iyang kagurangnan na namamahala kan ibang mga surgoon na sinmarasyon sa inda, nin kakanon sa oras, nin pagkakan. Palada ng siring na surgoon na maabotan na nag-uutob kan trabahong itinaos sa iya, pagpuli kan kagurangnan niya. Sa katotoohan, sinasabihan ko kamo, kung ang surgo na iyan magsabuot na haloy pa, bago magbalikan sa kagurangnan na sinpoonan niyang kulgan ng kapwa niya surgoon na lalaki o sin babae, dangan magkakansya sa kamagburat, pagabot kan kagurangnan niya sa aldaw, asin oras na dai niya pinaguhona, papadusaan siya ning kagadanan, asin ibubugtak siya sa kaibahan kan mga bakong maimbod. An surgoon na nakakaaram kan kabutan kan siyang kagurangnan, alaga day nagandam o nagkuyog kayan, hahampakon nin makuri. Alaga ng surgo na day nakakaaram kan kabutan kan siyang kagurangnan, asin nagibo nin anuman na maninigo, nin padusa, hahampangon, nin kadikit. An pinaniwalaan nin dakol, hanapan nin dakol. An pinaniwalaan nin mas dakol, hahanapan man nin mas dakol. An maray na bareta, nin sa tong kaguragnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Viva la Virgen! Parakpakan tapuan sa tuwing mahal na ina. Welcome po, maugmang pagbalik, maugmang pagabot sa harong nin mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Bako pa man niya kapiestahan ngunyan, pero kadakol ng mga tao nagdirigdi. Nasa ikapat pa sa na po kitang aldaw kan sa tuyang nobinaryo. Mala kasubanggi pa, may nag-arabot na haling bulan sursugon, nagkaraturog sa na po dyan sa mga tukawan digdi sa loob kan simbahan. Pagkaagang amay, alas 3, alas 2, nag-arabutan ng mga jeep, pano, gikan sa manilay na lugar, buhi, igwang taga-Sorsogon, kadakol taga-Sorsogon. So bago, may mga nakaistorya ko, hali pang Naga, may hali pang Cebu na nagdirigdi. Sigurado may haling Manila, kadakol po nagdirigdi. Ang piyesa po ngunyan sa Tiwi. Ang patron na pinagsaselebrar si San Lorenzo, Diakono asin Martir. Bako si ina. Ang piyesa tapo digdi ni ina sa parokya, July 2. Pero ang piyesa niya bilang patrona kan probinsya ni Albay, se-celebrar sa ikatulong Sabado kan Agosto. Kaya sa sunod na Sabado, piyesta niya. Kaya mas dakol po ang tao na madirigdi, lalo na may sakay po sa dagat, may sakay si ina. Mga tugang, nasa pag-andam kita. Kadakol na mga taong nagdidirigdi, dahil man sa nabas namin nadirigdi. Dahil harayo, kay puan pag-andaman. Kay puan isihon kon ano ang lunadan, si sayan ma-drive, kun maarkila, pirang pwedeng maglunad, pwedeng mag-iriba, anong babalunon, pirang gagastuson. Kay puan aramon iyan, parte kan pagandam. Tabakong sa responsabling tao na basta sa na
maghiro na mayong pag-andam, mayong preparasyon. Kaya, kaipuhan magandam. Yan ang mensahe man po kan sa tuyang ebanghelyo. Kita dapat magandam. Takita mga surgoon nin kagurangnan. Sa parabola ni Jesus, sinasabi niya paladan kun an surgoon, maabtan kan sa iyang amo, na andam day nagkakaturog, day nanluloko sa oras, day nanlalamang, day nagiikit, day nagahabon. Ginigibo an matanos asin dapat, minsan mayo an sa iyang amo, minsan day siya nahihiling. Palada ng siring na surugoon, sabi nin kagurangnan. Asin gabos kita, mga surugoon man sana. Padi, laiko, gurang, aki. Gabos, mga surugoon. Bako kitang mga amo kan sa diritang buhay. An amo ta, dahil iba, kundi an kaglalang, nyato. Na an kabutan dahil amo, dapat nagalangan, dapat nasundon. Kaya ang tunay na pag-andam, yaon sa permi, paghingowa, nagibuhon, ang kabutan nin kagurangnan. Takun kita maglinoko sa satuyang buhay, asin manloloko sa ibang tao, sa katunayan, ang linuloko ta sa diri taman sana. Kung kita manlalamang sa satuyang kapwa, asin sa paguna ta sindaan lugi, sa paggibo kayan mga tugang kadakol ang nawawara sa sato. Kita talaga ang lugi. Pero kung kita nagigibo nin marhay, minabalik yan sa to. Kaya kita man nakikinabang kan karahayan na sa tuyang ginigibo. Kung kita nagtatrabaho na sincero, asin pwede talagang mapagkatiwalaan, kita man mga tugang an maguno, kan mga bunga kaiyan. Kakaugma kita kan sa tuyang amo, ang mahal na Diyos, asin tatawan nin maninigo na premyo. Siring kaiyan mga tugang, ang maawating kagurangnan sa to ni Yesu Kristo. Dapat andam kita, ta, an oras na patidigdi sa kinaaban, bilang man sana, day taman aram nanggad kuno rin kita kukuaunin kagurangnan, kung hanggang sain ang sa tuyang buhay, kaipuhan perming andam. Tunay na surugoon, mapapagkatiwalaan sa dikit, tanganing mapagkatiwalaan man sa dakol. May nagkapirang mga tao po, mga Pilgrinos na nakaistorya ko, asin naghiras sinda, kan mga nahiling nindang paghiro ning kagurangnan sa sindang buhay, sa intercession nin mahal na ina. Sindaman, pinagkatiwalaan kan pagtubod na ini sa Diyos. Sa tabang man sa nakan biyain ni Diyos. Halimbawa, ining sarong nakaistorya ko, nag-share po siya digip, hinagad ko sa iya na ihiras yan sa iyang istorya. Siya si Alan, taga Samar, pero nag-i-star na sa Manila. Sabi niya, taon-taon niya panata na magdigdi sa huruan, magsimba. Nagpuon po iyan, kanan siyang ama naghelang sa kidney, 36% functioning na sanan siyang kidney. As in, haloy na nagpapabulong. Nabisita siya kan siyang amigo na halipang Amerika. As in, napag-istoryahan, manungod man sa siring na sitwasyon, may naghelang sa pamilya. As in, namidbida ng mahal na ina, no, sa Senyor de Salvacion, nagpanata, namibi. Sa madaling sabi, may nangyaring milagro, pinagkalooban sindang hinahagad. Kaya ining si Alan, sabi niya, di man ganyan mawawara. Pero haram niyang sa diri niya, harayo siya sa Diyos. Ang buot niya, harayo sa simbahan. Mayo siyang pakiaram sa anuman na bagay sa simbahan o manungod sa Diyos. Pero kan panahon na ito, gusto niyang mabuhayan sa iyang ama. Kaya kay raruman kan sa iyang puso, nagpamibi siya na kunan sa iyang ama, mapapaburan, matatawan, na mapahalawig pa man ang buhay, masimba siya sa huruan. Ito sutaram niya. Pagkaaga, nahiling niya sa ama niya, nagbuwat na, nakatukaw na, naghagad din pagkakan. Asin luway-luway na nagkukusog sa iyang ama, nagngarala sa mga doktor. Dahil kay ito mga tugang, sabi niya talagang, kaipuan kong hanapon, kung hain man ang huruan na iyan.
nagbiyahe po siya, nag-commute, sa God na kaabot, digdi. Sabi niya, diyan pa siya nasa tangod yan sa baba, iba na sa iyang pagmati. May presensya na espesyal, presensyang banal, ang sa iyang namatian. Ang sa iyang ama, nadugtungan pa man ang buhay, sarong taon. Sabi niya, Father, kahit patay ng aking tatay, parang hindi naman tama na patay ng tatay ko, tapos na, binigay na sa aking hiniling ko, hindi na ako babalik sa oroan. Pero hindi, kasi mas may milagro na nangyari din sa kanyang buhay. Igwang sarong milagro pa na masigit pa sa naresibin niya para sa siyang ama. Ang milagro, ang sa iyang pagbabago. Siya nagpuon na magbidbid sa Diyos. Siya poon na nagmahigos na magsimba, magsamba sa Diyos. Minsan, naging member po siya kanay catechumenal way. Sa Binangonan, Rizal, 3 hours na pagbiyahe, halis sa Sampaloc, tsinagaan niya. Sabi ko nga, ka na siya na dyan sa Indos, Sampaloc, Haranigo, man dyan mga community, sabi niya, Father, mas gusto ko to. Kasi, naghahanda ako. Nag-aandam siya. Dahil kung harani siya na ngaya, 5 minutes, o kaya pag-bell, saka ako madalagan pa simbahan. Pero dahil siya mabiyahe ng Haloy, nag-aandam siya. He looks forward to their gathering to celebrate the Eucharist and the Word. Kaya po, nagtiyaga siya. Dahil siya, nagpili kan mas pasil. Dahil ang biyaya na hiling niya, siya nagbabago, urog na nagiging harani sa Diyos. Nagtitiwala sa Diyos. As in, dahil nagtitiwala, matataram ko, mapagkakatiwalaan kan mga biyaya nagikan sa Diyos. So, ini ang milagro. Siya, tinabangan kan biyaya ng Diyos na maging tunay na surgoon dahil andam, pirmi, sa pagampang, sa kagurangnan, ano man ang oras siya, apo doon. Iyon man ang nagadon ta sa intersesyon ng mahal na ina. Puro aldaw, perming mag-andam. Siring sa tunay na piligrinong may tinatanaw, may linalaoman na marhay na maabot. Dahil ang Diyos mabuot asin marhay. Naglalaom, padagos na naglalakbay minsan sa tao nin mga kadipisilan, dahil nawawa ranin paglaom. Tabangan man lugod kita, nin mahal na ina, na mapasato man ang biyaya, nin tunay na pag-andam. Magtindog asin magpayag din pagtubod. Nagtutubod ako. Sarong Diyos sa mga makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na Seso Kristo, buktong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki, daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtoonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kanama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawa din mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Bilang kapagarakian ni Abraham, nagtutubod kita sa Diyos, mantang dinudulot niya to sa iyaan mga pangangaipo, asin mga kasibutan nin sa tuyang buhay. Sa lambang pamibi kita magsabi kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaaban, padagos na magpahiling nin hararom na pagtubod sa Diyos, na nagigiya kan gabos na mga pangyayari sa kinaaban, mamiibi kita. Kagurang na ninanyuga ang sa mong pamibi. Tanganing magtaluboan sa tuyang pagtubod, magsarig sa mga linalaoman, asin magin mugtak sa mga bagay na dainyato nahihiling, mamibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalagalag sa dalanin buhay, makabalik sa tamang agihan, asin makapuling ligtas sa tunay na erokan, mamiibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang, asin mga makuri ang kamugtakan kan hawak asin isip, mag-ako nin kusog sa Diyos asin tabang sa kapwa, mamiibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugmasagkod paman sa kapanoan, ka nakakaligtas na kapangyarihan kan Diyos, na danay nindang minaawot, mamiibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Para man sa tuyong mga kagadan na personal, daraw niya to sa kagurang nan sa intercession nin mahal na ina. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong Nangit pamilya. no na maarami na anuman hagadon mi sa ngaran mo, iwawaras mo sa mo, ansi mong tataramon, magdanay man lugod sa samuyang puso, hudo ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw. Inuumaw ka kakurangan, Diyos ingabos na nilalang. Unita sa saimong pagkamatingao, nag-ako kami ninapay na idinudulot isari mo, bunga kandaga, asin kan gibo, kan mga kamot, nanganawag, hindi magiging para sa mo. Tinapay nin buhay, pag-umawo ng Diyos sa kot paman. Hindi magiging para sa mo. Inumunin ka lang, pag-umawo ng Diyos sa kot paman. Pag-umawo ng Diyos sa kot paman. Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ang sako, asinan-sindong atang maako mandugod, kan Diyos amang makakamahan. Ako ang malugod kan kagurangnan, anatang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaugaying ako aan mga atang kansimong simbahan, na sa pagkaherak winaras mo ang mga idudulot, asin mapangyaring gibuhan na maging misteryo, kan samuyang kaligtasan huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasindo, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totong maninigo asin dapat matano sa sinakakadigtas. Nadana niya sin minsan saan magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama.
Diyos na makakamanaling kasagkoran, ta sa siring na pagkahirak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo ang paratubos man sana, binot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, anamutan mo sa aki, sa pagkuyog niya binago kami, para sa samimong mga balaog, na napatimasang mi sa pagkasala, nindai pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan kay bakan gabos na angeles sa sinsantos, nagpapahayag sa imo ning pagtubod, maugmang nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos in mga hukom, anang irasindaga, panokan sa imong kahurawayan. Usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan. Panananan minarigin, sa ngaran kan kagurangnan. Usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan. Malod po. Kagurangnan ikananggad an banal, burabo ding gabos sa kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espirito. Tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon. Nagkuanin tinapayasin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi. Magako kumugabos, asin magkakankay ni, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kadi sa singgiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sing mga disipulos nan sabi, magako kamugabos, asin maginom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang duko, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sindo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibunin do sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, kagurangnan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwag ipinapahayag sa konalikahan magdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyong pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asing maglingkod sa imo. Asin nakikimaher kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, ang simong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot,
Kay bakan sa mong Papa, si Leon asin kan sa mga obispo, si Joel asin kan gabos na klero. Siring man girumdumas sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan si imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kay topan nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kairas, kan buhay na din kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan man nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakagalian ng angahas kitang magsabi. Mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang duwat mo sa dagat. Siring sa langit at sa mon kakanan sa arwaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin panawan mo kami sa samon mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami magdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong kan sa mong, para ligtas na si Yesu Kristo. Sa imo ang kahadean, Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sindo, ansa kong katuninongan itinataw ko sindo. Hari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan,
Asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa siimong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinaron po kamo kan tanda ning katuninongan. Pero kang Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan kinabang kaheraki kami. Kordero kang Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan kinabang kaheraki kami. Kordero kang Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan kinabang nawi kami ni katuninongan. Malod po. Uyan, Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mang inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigon ay kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Uyan na sa mga kamot, labi pa sa kaipuhan, sa kirarong ninbot, garo igwa paninkulang, daipin na tunihinom, nagsiyasat naghapon, kanika namidbidan, nasabotan an namatean. Ikapalan kagurangnan an makakahipno. Ikapalan kagurangnan an makakapano, an panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dukhang puso.
Mamibi kita. Kagurangnanan komunyon kan simong mga sakramento, na sa mong inako magligtas lugod sa mo, asing kami parigunon sa ilaw kan simong katotoohan o di ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, ilus tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, O dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix. dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpusit animam, ut dignum Filii Tui habitaculum, effici memeretur Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessioni ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Mato ka po para sa nagkapirang paisi. Yan po, salamat sa indong gabo, sa indong presensya, partisipasyon, asin danay na pagdebosyon sa mahal na ina. Mga nagkapirasa na po na paisi. Enot po sa mga nagpaplano na magpabindisyon, kan sindang motor, auto, tricycle. Na-announce na po na nagkapirang Domingo naman na day kita nagbibindisyon ngunyan kan mga ini ngunyan sa bulanin Agosto, pag Domingo sa bilog na bulanin Agosto. Pwede po kitang magbindisyon Lunes, Sagod, Sabado sa naan. Rason, pag Domingo dakulon ang tao, ang padi, imbes na magbindisyon, mas pigano mi tenawan na mas halaga sin atensyon ang pagpakumpisal. Ano po? Tapos ang iba pang mga kayo po nagibuhon. So kung mapabindisyon ka mo, please come here Monday to Friday. Office hours. Kadua po, may mga announcements na kita manungod sa schedule. Just kindly check, like and follow Horoan Church or check the website horoanchurch.com. Yan po duman ng mga schedule. Highlight ko lang po ang August 15, igawa po kitang vigil, choral competition, diyan po sa Pierre. Pagkatapos po kan prosesyon, halidigdi pasiring sa Piera. Agosto 16, Sabado po yan, ikatulong Sabado, mismong kapiestanin mahal na ina. Ang misa po, enot na misa pagkaaga, ang misa daliwawa, alas 4, preparasyon sa pagsakay ni ina. Aurora sa dagat.
alas 5:30. As in, pag-abot po digdi, misa kon celebrada 9:30. But before that, and after the Mass, dyan po sa baba, igwa ng mga misa po digdi. Mga duwa pa na misa digdi sa simbahan. So, ang mga detalles po kayan, sinabanggit ko, check our Facebook and website. And igwa man po na printed na newsletter, silyab, magagad na lang po kamo digdi sa opisina. Igwa man po kita ngunyan na raffle draw sa maabot na December 31 para po ini sa satuyang fundraising sa padagos niya to po. After kan fiesta, mapatrabaho kita kun igwa kitang sapat na pondo. Sana po matapos na po ini pag before December 8 na iyo po ang Marian Jubilee. So, after this, dyan naman po sa parting do. Kung nailing po nindo madiklom pa. Madiklom. So, pag naayos po yan, mas maliwanag. Pero, yaon na po sa chandelier na baad lamang bago ang piyesta maikabita na. Pero ang ano po, ining apod kayan kisame, kaya punta pa po napakarayon. So, dako lang tabang kung makabakal po kamo ng raffle ticket, nakatabang na kamo, pwede pa kamong manggana ng 25,000, 20, 15, as in consolation prizes na 25 at 1,000 each. Okay. So, salamat po sa mga donors and benefactors, Austero family, Brenda Flores and family, Jocelyn Bobbies, Buelas Flower Shop, Engineer George Basca, Ruth Bigata, Nida Husay and family, Henry and Nilda Miraflor, June and G, Huico, Peña family, as in Congressman Crisel Lagman. Salamat man po sa mga donors mas sponsors sa nobinaryo, as in sa maabot na kapistahan ni Ina. Gusto ko lang po magpasalamat po sa kooperasyon kan mga paratinda, digdi po sa huruan. Salamat po sa indong pakikipagtabangan na mamantinertan kasagraduhan kan simbahan. Sa pagmidbid na may mga lugar sana na dapat pagtindahan, may mga lugar na dai. Salamat po, Sindo. Salamat po and congratulations sa tuyang barangay officials kan huruan, as in sa mga barangay tanod. May mga feedback po na kaabot sa ko na marhayda po ang pagpadalagan kan trapiko, as in sa parking. Kung nakaka-receive po kamo, mga digdi, nagsusungko kina, if you're coming from other places other than Huruan or Tiwi, igwa po na patiket po sinda. Bunga po yan kan pag-urulay kan simbahan, digdi sa Huruan, kan LGU Tiwi, asin kan barangay. Patin man feedback kan mga residentes kung paano, asin ano ang marhay nagibon manungod kan mga bagay na ini sa trapiko. So, parte po yan na ticket po yan. Kaya legit po yan. Nakakatabang po yan. Kung nahiling po nindo, sarong dako lang tabang po man po yan. So, sako man, para sako kayan, namomonitor ta po kung pirang nag-aabot man ng gadigdi sa huruan sa mga bulan na ini. Sa mga aldaw na ini. As in, ma-estimate na ang crowd, ang pilgrims. Yan po ang kaipuhan ko sa documentation para sa tuyang pinag-aandam na mga papeles para sa application ta na maging national shrine. So, dapat mapatunayan ta na dakol man ng God binasungko kina. Anong prueba? Igwa kitang record. Igwa kitang retrato. So, yan po, tabi. So, yun man habol ko po dyan sa ticketing. Ano po? Pero yan po na ticket, igwa po yan pinaglaanan na proceeds, nasasaad po yan sa barangay ordinance na confirm po kan LGU Sangguniang Bayan kan Tiwi. So para po yan sa environmental management, po sabihin dapat malinig ang palibot. So mag-feedback po kamo kung malinig man ang God, kung may naglilinig, as in man po sa Project Manida na barangay outpost, standard outpost. As in, ibang expenses, 60% will go to their food expenses. Sila nagtatrabaho, kay puan man po nida iyan, and other incidental expenses. So, sa mga nagtatrabaho po dyan. So, yan po, tabi. Congratulations and salamat sa tuyang barangay officials and barangay tanod. So, yan man lang po. Salamat sa Induga po. Matindog na kita. See you po sa next Sunday. Ang kagurangnan, mapasindo. Asin sa imo ang espiritu.
Sa intersesyon nin mahal ni na sa Senyora de Salvacion, bendisyonin kamo ng Diyos na makakaman, Anama, asinanaki, pa din Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva la Virgen! Para pakantapon sa tuwing manayna, asin ang kagurangan ni si Kristo. Sumawot po na magbisita kina sa taas, ang nagihan po, digdi sa may talisay. Pagsakat po nindo, mahiling man po nindo si Nuestro Padre Jesus Nazareno from Quiapo. Salamat. Birhen inang mapaghamon sa